Shalom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Oktober 2024. Partangyangan Week. Di hari Rabu tanggal 16 Oktober 2024, Week Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Charles Marpaung N. Borusinaga, Jalan Gading Raya RT 2 RW 14 nomor 40 Pisangan Timur, Jakarta Timur. Inganan pertangyangan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Pertukaran mimbar HKBP Distrik Walu JKI Jakarta. Minggu Sadarion 10 Oktober 2024. Imam Minggu pertukaran mimbar di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Perjamita Minggu Sadarion Ima Naniaturhon Distrik. Pandita HKBP Rawamangun Marhobas D. Sada. Pendeta Baner Siburian MTH di HKBP Resort Petojo jam 11. 2. Pendeta Benhard Pangaribuan MTH di HKBP Resort Menteng Lama jam sia 30. 3. Pendeta Osator Simanjuntak MTH di HKBP Resort Cipayung Cilangkap jam 6 pagi. 4. Pendeta Tulus Tampubolon STH di HKBP Resort Perumnas Klender jam 10.06 do jam 10 walu. 5. Pendeta Joni Rumahorbo STH di HKBP Resort Palmera jam sia pagi, dohot di HKBP Resort Perumnas Klender jam 10.04. Bulan musik HKBP Rawamangun. Nungga masuk hita tu minggu paduahon bulan musik, niundang sudah ruas ni Huriata lao mamestahon bulan musik budaya di HKBP Rawamangun Ima. Tanggal 10 Oktober 2024 Sadarion Nuansa Etnis Jawa. Tanggal 20 Oktober 2024 Nuansa Etnis Toraja. Tanggal 27 Oktober 2024 Nuansa Etnis Batak. Malam pujian indahnya Kidung Nusantara di Patupa hari Sabtu tanggal 10 sia Oktober 2024 pukul 10 sia saat pukul 21.30 di Garejata. Sude ruas di Huriata diundang mandohoti malam pujiani jala di Minggu Sadarion di sude parmingguan sip pemanjahat titing adondo panorangion sian seksi musik taringot tu bulan musik ni Huriata. Pembangunan gereja HKBP Resort Agape Natar. Minggu Sadarion adondo kunjungan pakobasion sian HKBP Resort Agape Natar Lampung jala sekaligus papungu dana lao pembangunan gereja. Sude ruas ni Huriata asa masih dohot berpartisipasi lao mengurupi pembangunan ini marihite kotak manampoti na pinatupan ni jolop di pintu ni Garejata. Parmingguan pukul 10 WIB ni hobason ni pendeta Rini Boru Hutajulu sian HKBP Resort Agape Natar Lampung. Open recruitment anggota paduan suara NHKBP Rawamangun. Seksi Naposobulung mengundang Sude Naposobulung asa aktif di pelayanan paduan suara. Latihan rutin di Patupa Ganup Selasa pukul 20 Borngin di Garejata HKBP Rawamangun. Paduan Sara NHKBP Rawamangun Patupa pelayanan Ganup tolu minggu sahali. Pinangudo Sude Naposobulung asa bergabung di kegiatan paduan suarai. Pareheon Lansia HKBP Rawamangun. Ombartu Pareheon Lansia HKBP Rawamangun. Seksi Lansia Patupa aka kegiatan ima nadong di Harotas Tikting naung di Parade Huriata.
Puncak parheon hari Minggu tanggal 17 November 2024 parmingguon pukul 10 pagi. Tuhatama nama masuk kegiatan ini asaboy mardalan dohot denggan. Parheon ama HKBP Rawamangun. Panitia Parheon ama HKBP Rawamangun mengundang sude ama nadong di HKBP Rawamangun asa bergabung di WIK Manang Lingkungan HKBP Rawamangun laho mandohoti Parheon ama. Pembinaan Dewan Diakonia HKBP Rawamangun. Rabu, Kamis, dohot Jumat tanggal 16 saat tanggal 10 Oktober 2024 maringanan di Sari Ater Hotel Subang di Patupado pembinaan Dewan Diakonia sude anggota Dewan Diakonia seksi diakoni sosial, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan, seksi pendidikan asa mandohoti pembinaan ini. Punguan Ina Sola Gracia HKBP Rawamangun. Obar tu ulang tahun Punguan Ina Sola Gracia HKBP Rawamangun na 26 tahun di Patupado kegiatan wisata rohani dohot ibadah syukur di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 10 sia dohot tanggal 20 Oktober 2024 maringanan di Villa Joya Cisarua Puncak Bogor. Nani uloni Pendeta Resota, Pendeta Banner Siburian MTH. Tikting Naing Marbagas. Pemberitahuan pertama. Sada. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagasan Ima. Julie Berson Gutom. Ruasni HKBP Resort Nomensen Sigumpar. Anak Niamata Parlindungan Gutom Nahinan. Tubuh Ninata Loiker Boru Siregar. Dohot Orwana Vanessa Emanuela Boru Barimbing Ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Gangkana Boru ni Amata Sahata P Barimbing. Tubuh Ninata Romauli Boru Siombing. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 2 November 2024 pukul siap pagi di Gereja HKBP Resort Rawamangun. 2. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagasan Ima Gilbert Samuel Pamilian Napitupulu. Ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Penggilingan. Anak Niamata Pergaulan Napitupulu. Tubuh Inata Rosemary Boru Sirait. Dohot Orwana Jessica Freshana Marsauli Boru Gutom. Ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Hutan Kayu Kayu Manis Boru ni Amata Manegar Frans Segar Gutom. Tubuh nyata Mariana Boru Tampu Bolon. Pamasu-masuhon di hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 pukul 8.30 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting Naumar Bagas. Nunga Manjalo Pasu-Pasu Parbagasan Ima Peri Firdaus Nugraha Ruasni Gereja Kristen Pasundan Cibubur. Anak Niamata Daniel Mangkudu Nainan. Tubuh Ninata Cynthia. Dohot Orwana Christine Yolanda Boru Siahaan. Ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Balap Sepeda Boru Niamata Mei Roni Roland Siahaan Nainan. Tubuh Inata Juniasi. Pamasu-masuon na di hari Sabtu tanggal 14 September 2024 di Gereja Kristen Pasundan Cibubur. Tuhatama nama sumasu parsarepeo na denggan gabe parsarepeo na denggan di tonga-tonga ta tarumobi di joloni Tuhatta. Ruhut Parmahanion Paminsangon. Ona Ruhut Parmahanion Paminsangon manang RPP Ima Sada Martin Simbanjuntak. Alamat
Jalan Haji Taba nomor 27 Duren Sawit, Jakarta Timur, wik perserahan manang wik khusus, ala di pasu-pasu dang makatoyoni Huriatta. 2. Happy Boru Lubantoruan, alamat Jalan Pemuda Sada nomor Sada, RT 2 RW 2 Rawamangun Tegalan, Jakarta Timur, ala di pasu-pasu dang pangatoni Huriatta. Ruas Namondi. Nah, di hari Sabtu tanggal 12 Oktober 2024 nunga jumolo monding sahalak ama Aldo Partogi Sitompul umur 47 tahun. Ina beluhon ni Natalina Boru Sinaga, alamat Jalan Kelapa Tunggal Gang Kicong nomor 20 Tolu, RT 5 RW 9 Hutan Kayu, Jakarta Timur, wik Hutan Kayu, Kayu Manis. Udean di Bona Pasogit, Tiba Gading, Pahe, Julu, Tapanuli, Utara. Tuhatama na mga leod gogo, dohot pangapulion di keluarga na ditinggalhon. Pelehan dot akaudut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huriatta, di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bayan sangap di goarna. Songonima tikting di Huriatta minggu sadarion moliate. Shalom, Oras Marita, selamat hari Minggu. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, Tuhan Yesus Kristus. Atas berkat-Nya kita dapat berkumpul di gereja yang indah ini untuk merayakan bulan musik. Kehadiran Amang Inang, Naposo Bulung remaja, sekalian sungguh menjadi berkat tersendiri bagi kita semua. Saudara-saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, musik adalah bahasa universal yang mampu menyatukan kita semua. Melalui nada dan irama, kita dapat mengungkapkan perasaan, pikiran, dan harapan. Dalam perayaan bulan musik ini, marilah kita bersama-sama merayakan keindahan musik dan mempererat tali persaudaraan kita. Selain menikmati keindahan musik, perayaan ini juga menjadi momentum yang tepat bagi kita semua untuk mengingat akan pentingnya melestarikan budaya bangsa. Salah satu cara yang dapat kita lakukan adalah dengan mengenakan busana adat daerah dan berbahasa daerah. Bahasa dan busana adat bukan hanya sekedar aksesoris, tetapi juga merupakan cerminan identitas dan nilai-nilai luhur bangsa kita. Dengan mengenakan busana adat dan berbahasa daerah, kita tidak hanya menghormati leluhur kita, tetapi juga turut serta melestarikan warisan budaya yang untuk generasi mendatang. Mari kita jadikan perayaan bulan musik pada bulan ini sebagai ajang untuk menampilkan keberagaman budaya kita, sekaligus mempererat rasa cinta terhadap tanah air. Kami panitia bulan musik mengajak seluruh jemaat untuk berpartisipasi dalam berbagai kegiatan yang telah disiapkan panitia, yaitu di minggu pertama di minggu lalu, etnis Sunda yang telah berjalan dengan baik, di mana pengkhotbah dan paduan suara dari Gereja Kristen Pasundan
telah melayani pada tanggal 6 Oktober 2024 pada pukul 19. Pada minggu kedua, pada hari ini, etnis Jawa, di mana semua langgam musik berirama musik Jawa. Pada ibadah jam 16.30 akan dilayani oleh pendeta dari Gereja Kristen Jawa, dan seluruh ibadah bahasa Indonesia akan menyanyikan lagu puji-pujian dalam bahasa Jawa dengan didampingi oleh song leader dari Gereja Jawa. Minggu ketiga, etnis Toraja, di mana pada jam 13, pada ibadah jam 13 akan dilayani oleh pengkhotbah dan paduan suara dari Gereja Kristen Jawa beserta song leader. Di minggu keempat, etnis Batak pada tanggal 27 Oktober. Dan untuk semakin menumbuhkan kecintaan kita akan musik ini, maka panitia akan mengadakan Malam Kidung Pujian Nusantara pada tanggal 19 Oktober 2024 pukul 19 WIB di Gereja KPP Rawamangun, di mana dalam acara ini kita akan bernyanyi bersama untuk memuji dan membesarkan nama Tuhan dengan diiringi musik dan musik orkestra yang didukung oleh paduan suara dewasa dan paduan suara anak. Akhir kata, kami panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia yang telah bekerja keras dalam mempersiapkan acara ini. Semoga perayaan bulan musik ini dapat menjadi berkat bagi kita semua dan semakin mempererat tali persaudaraan di antara kita. Mari kita terus berkarya melalui musik serta menjaga semangat persatuan dan kesatuan bangsa. Tuhan Yesus memberkati. Mau lihat ya?
Dameni di batana sumurung sian saluhu naroha. Di mana mangarajai hati-hati dohot pikiran munah. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kamu akadonga saha persiau di bagasan guar ni Tuhata. Alau dopiba na parjulu sahali marjabinta di huriaon. Alani binatadahom madiri au padita hotler topul inata burusilaban rak dohita di sonnaing yanak penami tulu halak tahalak buru dua anak buru nungamar hasohotan pahupunami dua halak anak siaka ngambawa pe ngamar hasohotan buru tarigan alai sang martinopar dope tahalak nari tuli-tuli
jala hiratiki perpudi mau dihami aka ari-ari pakobasion di bulan naro masuk mahami itu masa pensiun dihamu kadong asaha perseaon di bagasan guarni tu hatta di minggu pertukaran mimbar di distrikta tongon hami makobasi di Manogoton di Huriaon di bahenia makadongan tapi gema jamita di bagasan minggu tasadarion minggu pa-20 hodung Trinitatis nata surat di buku ni panurirang Habakuk di 2 mamukasian sada ayat sada sahak rodi ayat 4 tono madidok di sita kasma tapai hutihut di atas panatapak kudo au jongjong jala tidang au tu partano batoan jala manatap-natap au marnida manang aha sidohonon na tu au jala manang aha alusna taringok tu alu-alukku jadi nina jahuba mangalusiau turaton ma panguk kaponi jala uhirhon tuakabatu panuratan asa takas tadaha nang pamulus ay taringo tutik isugot dope panurirangoni pangukaponi jala apugan mariahi ujung jaladang margabus tukstura pelumeba pai mai mamai ay say narodo sugot daktagamon tartading idama nate aldo ibana daktigor rohana di bagasan alayanggo halak partigori mangulu do pinani parsihohotna marha porseaon ido taha dihamuak kadong asaha perseaon di bagasan guarni tu hatta na di jauh debatado manang na pinilit ni debatado panurirang habak gabe perhatian ni pikiran roha doh hata ni debata tu bangstona alanido tongon halak na pinili ibana takas do di pasaha ibana sudi rohana pikiranna nguluna asa gabe ula-ula ni debata tongon di bagasan nama say maul do pangalaho ni hala Israel alagu urusan nasida molo taingok takas turpukon adorak somasa ni habuang adope alainung nga jonok tikina nang tuhabuang manasida ala niri mas muruk ni debata di rusa nasida dipaingoton haringot tuakana neng masa tasitong na laos ido na niya lualuhon ni si Habakuk ibering ibana bangsoi nong masay maol patureon jalang agudang akahaguturon hamaolon di tonga-tonga ni bangsoi maheu jala marsak dorohana tang lo morohana mago bangsoi alai dorohani debata takya lo morohani debata mida hamatian yak kaparjahat mida hamaguan yak kapardusa ido na niya lualuhon na ido na pinasaha na tu debata asatung ronian debata manguhumi akaparjahati baluahon akapartigor asagabebu sumuang museh bangsoi songo bangso ni debata nagabeta kas marsaur debata mamuji debata
Alania makadonga saha perseon di bagasan guarni tu hatta. Saluhu akan apinili ni debata. Molo tungwaing tadok meka namar haladu di tonga-tonga ni huria. Akan aposo ni debata. Naikon nagabe roha ni debata. Pikiran ni debata. Parhitian ni debata pasahaton akka lomoni rohana hatana tuba turuasna. Unang ngadong yan namar sobu-sobu. Unang ngadong naso parduli. Alay ko betul-betul do molo masa na humurang di tonga-tonga ni huriai. Ikut diar sakon. Jalai ko dia lualuho tubuhani. Jalai ko dihobasi. Asanggiat nyan gabe boy sumuang. Akan namar dosa meninggal hod dosana. Mulak manguloy di batamu se. Toho apalah di bagas sadario binege nakingani adong dua halak na hona uhum huria manang hona RPP. Totu sahali songo padita udah honok kudo bodora nahurang pangaraduti otu nasida. Nahurak takas marmahani nasida. Jalaho bartu RPP sasitong na nagabi songo si paingok doi si panugunugu doi tunahon RPP. Molotukpe iko songoni pangalaho tunasida ale yang go sakap do tujuan ikon namar mahani nasida do manugunugu nasida samula muse tu debata. Ngadi patu duhor debata tu si Habakuk. Tak songon na di rohana. Alay kosongon na di rohani debata lo mabain. Lo palua ho bangsona. Tukpe masay na din ka di do rohana buasa may kopola halak kasdim. Ay halak na jahat do nasida. Halak na takang do nasida. Ujor bu do pangalahon nasida siya tonga-tonga niya kana jahat di tonga-tonga ni hala Israel sendiri penak penajahat. Namapain akan naso adil, naso sitong di tonga-tonga nasida. Alania makadonga saha perseon, dia lu-alu na parjulu, ngadialu si debata. Naiko kalak kasdim, naiko kalak Babel na manguhum bangsona. Jala di pangido imana musuh tu debata, bahasa songoni Tuhan. Ayah si tong ad do PI do lomoni roham. Alai madok laosido alus ni debata songon na di bagasa trupuk tasadarion. Ido pikiran ni debata. Alani salut akan aposo ni debata akan namar haladu di tongani huriana. Di ganup zaman di ganup tiki. Iko sahi mangarojahan tua kapikiran doh lomoni rohani debata ro nagabi ko sipatu ponna. Dang bui roha-rohana sabing, dang bui pikiran na sabing. Hamak kadonga saha porseaon. Molo sa itapai hutihu don waeng. Di tonga-tonga ni aka parang nguluota. Manang mungkis saha ro di tonga-tonga ni huria. So tungdo songonok pinatupan ni hala Israel. Rodo nasida marsob batu debata di tonga ni corona. Di pasaha dua kapelian. Melota jahai di buku Jesayai. Alaya hadidok debata. Dang lomoro hakumida pelian muna. Dang lomoro hakumida persopa muna. Unang lutahia mulang gataku. Tutung nang masa do naik soni doh di tonga ni huria. Tapatu pa doa ka ulaon. Alay bui do molo tadok majoro paning songo di program niat ka seksi. Molo di patu pa programi. Wah holana
pataridahon kemeriahan do, hahebator do, hariburor do, adong do siya programi na betul-betul asagabe patubuhon, patuguhon, pahotok kaporsiaon yak karuas ni huria tu di bata. Allah yaro binulus sa dahuria, adok punguan, mardalani tu sa daluat. Ledang adong di sina gabe ibadah do akalan na asik. Amo kadonga saha porsiaon. Isido ikon gabe takas pangaramotion, pangatoion ni sudia kaperhalado ni huria. Jamaloma sana so sitong di tonga-tonga ni ngulu ni pakubasio di tonga ni huria. Iko pasahaton na itu di bata. Muladong na mago sa tonga-tonga niya kanapinarmahan na iko pabuaon na itu di bata. Iko tangyak konon na jalai kon songon na niya turhon ni di batado. Molo di tonga ni huriat tahu makadongan. Adok itu buku perangkat ni HKBP. Na perjulu bibil, jala maru jahat tu bibeli do sudai na arong dia gedat taipe, dir PP taipe. Konfesi, katehismus. Bukuet de dok sudai. Ale sitong do penoeng tadalaton songon na dibaga sa perangkat ni HKBP. Diaturan ni huria secara khusus adong namandok molo beribadah hita ikon hobartu agedda ni HKBP. Molo maredde hita ikon hobartu edde ni HKBP dohok na hobartu nasapuda dohot tita. Naung adong dota laosi sian akka uhumi. Dia hamuak kadonga saha porsiaon molo songoni pikiran ni dibata pasahat totusi abaku. Asalam raduk memana mangato ya kanariko di napinarmahanna. Asatung bagas memana pahoton pikiran ni dibata di nasida. Molo setur pukota ida doh takas nakringani. Durat toma pangukaponi jalau hirhon tu akabatu panuratan asa takas terjaha pamulus. Naung nidok ni debatai do na ikon si surat tonon na ikon si patarida honon na si papataron na. Tuah kabangsoi jalai kebui na sida salhu na marnida do paltak. Ahado pikiran ni debata, ahado sakap ni debata, ahado lomoniroha ni debata. Dipakai debata si habaku gabe ula-ulana, ikobui ibana na gabe hataridani sakap ni debata. Jalangadi lubahon, ikokonauhum manasida, ikokonarimasan ni debata manasida marhite dosa nasidai. Dia melodung do di bege nasida di boto nasida kadurusan nasida anggiat muba. Anggiat Allah musa itu mangihon akalo moneroha do pati ni di bata. Amu kadonga saha porsiaon. Molo tapai hutihu do. Dia kasakap ni di bata, pikiran ni di bata. Tang naneng mangago, tang naneng asagabi bolong ala Israel. Ale di situasi nasongonipe, kolong ni rohani di batado, na pinatupa na tu bangsoy. Upati nuhur ni dusa do, amagoan hamatea, ngamar dusa nasida. Ina madalan ni debata apa ubah roh nasida. Amak kadongan juk do
Ipata dak tasadari aka situasi di tongani nguluta. Sian na taula sadiri mabain humurang aka pakilalata. Alay dang gabiolo hita makilalahon aharon asala Tuhan nahula. Tak tasukun tu debata ahadon na humurang Tuhan siya nakahatami na gabihula. Tehudok doang makadongan molo sudah hita naking marsormina dohamu teh naking lauro tu garizon markaca. Iya. Molo markaca hita tabereng di si adong na humurang dope umpamana siapak yaku manang sian na dong lohok di dagiku kojolo patureokku deh asura hupasobui tang colo markacau rehamuna dora aina waru padi taon o di berkamu tak suma padi ta ido donom alai dung colo hupature otik babu ira dak pola hatamuna te tak pola surahamuna tasitong nek kosongoni do hita setiap melangkah, setiap berpikir, setiap berbuat, setiap mau berkata, kita harus berkaca kepada firman Tuhan. Saya dong dona humurang di bagasan rohata sipata do akan aneng makatai, do akan aneng mangulau-lauta. Aliang godung do markaca hita tuhata ni debata tapahobar itu hata ni debata. Kita harus memperbaiki konolo do hita padinggat toni molodung do tapadum itu tapahobar itu hata ni debata maralo doi kita akan hapus, kita akan tinggalkan. Ale yang godung do di dokon nunga hobar be itu hata ni debata ngalomo ni rohani debata be apapun akibatnya mananga HP nagabe pak korhoni saya harus lakukan. Alanadak ya nagabi hamagoan sakap do pikiran ni debata molohu ula lomo ni rohana. Ale yang guna maralo tu lomo ni rohana do hula pasti do uhum hamagoan do haroroni. Di bani ha makadonga saha persaon songoni do hatala Israel sasitong. Ngadi paingok nasida, ngadi padungo nasida. Mereka sudah diperhadapkan dengan kaca yang harus mereka bercermin, tapi tidak mau untuk memperbaiki. Ngaguru nahumurang di bagasan ngulu nasida. Banyak yang harus diperbaiki, banyak dosa yang sudah Tuhan tidak suka yang mereka lakukan. Amo kadonga saha persiaon. Di mana masa tu nasida sauna tahu do nasida terbuang. Unangnya masa songoni di tonga-tonga ni ngulut taben waeng. Di tonga-tonga ni parsaurata, lumubi di tonga-tonga ni huria. Baiklah kita untuk selalu bercermin kepada firman Tuhan, mendengarkan firman Tuhan. Hatau pesonari, jami tau pesonari. Termasuk cermin yang harus kita boleh melihat apa yang kurang, apa yang tidak baik dalam ibadah kami, dalam persekutuan kami. Molodung do tahidai, mari kita perbaiki. Ai gudang do namadok, apalagi di tonga-tonga ni huriah maka manginang. Ido hasomalan. Itu sudah kebiasaan dari dulu. Nak penasalai. Olo orang gabi terpature. Tidak bisa diperbaiki. Nyadu padu di tonga-tonga ni kahuria. Ido hasomalan nami. Tang naneng madok dia wa maka manginang. Di patah di Galup distrik olor berbeda.
marasing siya na niaturhon ni HKBP secara umum. Takboto soni no yang dito nga ni Huriao. Kalau di Perumnas Klender ala di sido hay makobasi. Moladong ruas ni Huria na manguli anak ni Huriai. Molodang itu mendaftar 1 tahun na ibana musai mendaftar. Bayron may ibana ruas perguru. Tehirana hona RPP. Toni do dihamuak ka manginang? Iya. Kalau dia turhod distrik tadi songoni. Mololao pe manang tuhuriana singir panini tu akan asusapo da doti tadak kau na RPPB. Tak kau na picang be. Tak situ guon aladang ruas ni huria. Ngasih hudok otomatis hona pecak do ruas ni huria molo manguli. Molo seto mendaftar. Songoni do tod dini aturan ni HKBP. Do godang do pe mungkin nabusi do ta ikos si patureota. Ikos si pauliota. Kamu kadonga saha proseon. Mari kita dengarkan suara Tuhan secara benar do sitong. Unang tu nahobar tu nadirohakku nahwatusi do hasomalan kebiasaan naung masa di tonga-tonga nina nahuhubasi alaikos sailomone rohani di bataro neko patuluson ido naiko si papataro papal tako tu sudi nasa akan nahinobasan asatung di boto ahado nauk solomone rohani di bata nahinanguluhon na naikon bertoba ibana. Amo kadongan molo taida ay taringo tutik isugut dope pangukaponi. Jala hapugan mariahi ujung jaladang margabus. Tuksura pelumeba te paimay mama ay say narodo sugut taktagamon tertadi. Apa yang sudah Tuhan lihat yang tidak sesuai dengan yang difirmankannya. Ikonna konauhum doa kaperjahat. Ikonna serimasan ni dibata doa kaperdosa. Molo tumpe lumabat masai disido pe adong. Petak tung mubarohana. Jadi molotuk pe masa i jalelelengi masa non boto ma ima dalan di bata lau mangatoi hala Israel asatung muba nasida asatung olo manad kahurangan na kadosanay dungi papungon nama musaibana bangsoi tian habuangan nasida sagabi bangso napita ida mana teal do ibana taktigor rohana di bagasan alayanggo halak partigori mangulu do binani parsihotonna parhaposiaon alak babelipe akanani do nisi Habakuk bangso natakang do nasida, bangso najahat do nasida, bahasa nasida benom Tuhan. Lo pasauton uhum tu bangso. Nasida pe kokona uhum do. Alay manangise nagabe masih hohot di haporsionna. Nagabe olo maninggal ho nakadosana, jalagabe mangului di bata di nasa kadalanna. Duktar buang nasida. Tenasian jala paluaw ni debatado na si. Diham wak kadonga saha perseaw molotung masa peritonga-tonga ni perngulot ta si pata secara pribadi. Kita harus melihat terkadang tidak ada lagi keadilan kebenaran. Mas say maul patureon, mas say maul paulion.
Mari kita setia untuk hidup di dalam kebenaran Tuhan. Mangulu mahita di bagasak kasih tongan di bata. Di bata dak terpasau kita asa gabemu bahalak. Asa mangulahon na din gadho hati koran na sida. Alay unang mahita gabi dohot terkontaminasi mangulahon na kahajahaton ala nidusa nidongan. Kita harus setia di dalam kebenaran Tuhan. Jala baga-baga ni di batahado itu halak na toktong. Marsihoho di bagasak ka porsyon. Di ba ini hamak kadonga saha porsyon di bagasan guar ni Tuhata. Ido na pinangido ni rohani di bata marhite na niro ni si Habakuk di bagasak terpukto. Anggiat tungboy hita molotung masa pesaluhuk na soon ni alaman ni hala Israel manang na masa tutonga-tonga ni hala Israel manang nahinanguluhon ni hala Israeli naujui alega bebu hita mamereng na dia do aha do tongo dia do hita mangulu citong dia do pan ni debata Tuhata mana mama sumasu hita manupahi hita toktong di bagasan hati goran ni debata amin martang yang mahita Ali Tuhan de bata mana mauliate mahu sobahok kami Tuhan. Tung ditugu-tugu diajari di paingot todo kami di pardalanan ningulu nami di tanah. Molo tu pemasa aka haguturon hagaoron ala nidusa. Tung masa uhum rimasmu tu akka parjahat. Alai sei odihom maka partigor. Odihom maka na porsea di pos dorhanami Tuhan ala na sitong na tigor na badia ido lomoni roham ido na pinasitam disuruh hodo akan posom makoba sehuriam asatung gabe ula-ulam lama nugu-nugu mangiring-iring asatu asitongan lomoni rohami salu ali Tuhan de bata manami usobahok kami mah uriamon asatu kona marmahani manugunugu marhiti salhut akan makubasi marhaladui kapartohona di tonga-tonga ni uriamon asau Bartolomone roham diula nasida akatohonan pakkobasion na pinasaha asatung lomoni roham na saud Tuhan daksoni nang di huriam marhite distrik nang dohok pusat pe tukoma na mamake akasaluhut na makubasi akapadita guru bibil pro diakones do akasitua tudi partohonan polan lao marujahat tu lomoni roham akahatam pakkubasion nam salu asa gabe pakyomu huriamot Tuhan ula-ulam lao papatarhon harajamu di pertiyon Tuhan de bata manami pasahatami makaruas ni huriana di bagasan pasahiton amanami nyonya tambah boru nabi tupulu di rumah sakit Islam Cempaka Putih inang nyonya Willianto Taing boru sagala di rumah sakit Persahabatan Daksoni Sandra Queen boru Samosir di rumah sakit Persahabatan dohot situa nyonya Sinaga boru Sialagan di rumah sakit Gatot Subroto odo Tuhan natakas marnida akan masa di pamatang nasi terpatu pahodo hahi pasor di nasi da pake maka habis taran ina mangubati do akauba na pinakinasi parhitian ni tangamun ala boki majama mangalehon hai pason nasi daksoni dohot akan namar sahid di bagas nabi dia ka pemulihan oma Tuhan nama daoni nasida leon gugu ni toddi di nasida marhaposan jala marhaporusan holat tuho mangidu hai pason ni daging nasi ali Tuhan de bata manami upasahatami matuho sudi nasa ulaon program ni huriamon pakke may gabi parhitian ya siniroham
lau manugu-nugu ruas ni huriam. Tuha persiaun natang di bagasak. Atok say tangihom ma Tuhan. Ului mapangiduan nami sopanami Tuho. Nahu pasatami di bagasan ha persiaun nami. Tu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita jalata pasahat ma peliata. Los Jongjong Mahina. Sahat ma pilihat atu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amana mina di Banua Gijang. O do harorani saluhu seliau leon nadinggan dohok na sauli bahasa na mauliut.
Upasahat tami ma sian nanilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Seija lo mega bewap na husus bijolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasya kami pilihanon. Pati pulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami udang isilihon-lihon mi tuhami. Asalam gergir hami madok mauliate Tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namina di Banua Gijang, sai pinorbadi amaguarmu. Pero maharajaon, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion anguluan siapa hari. Desa marusanami songop panisanami, hidu sanidongan namardu satu hami. Unak kami togiho tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Isodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Idopakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di pasaoron ma. Tamena tutodim. Amin. Amin. Pasu-pasu moni ngoluni bangsoda, asa
Indahnya Kidung Nusantara. Dari timur hingga barat, dari utara hingga selatan, suku-suku bangsa memuji, mengangkat namamu yang kudus. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung, lembah, dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung, lembah, dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Kuat dan lemah kami bersama, dalam kasih-Mu satu suara. Pujian kami takkan terhenti, kidung kami bergema sampai abadi. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung, lembah, dan samudra, segala suku bangsa bersorak-sorak. Haleluya, haleluya. Indahnya Kidung, memuji namamu. Walau berbeda nada dan rupa, kami satu dalam kasih-Mu. Setiap suara naik ke surga, menjadi pujian dalam keharmonisan. Indahnya Kidung Nusantara, memujimu Tuhan Raja segala. Dari gunung, lembah, dan samudra, segala suku bangsa